قال منهم عبد الله بن مسعود وأبي بن كعب ومعاذ بن جبل وسالم بن أبي حذيفة. هذا الصحابي يروي لنا حديثا شاملا جامعا نافعا، يقول: جاءت روايات مختلفة والمعنى متقارب. يقول: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من سفر في أرض تبوك، فاشتد الحر، وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يستريح الناس، فتفرق الناس في الشجر. فنظرت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرب مني، فأتيته وقلت: يا نبي الله، أو يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ، في رواية، وفي رواية لا توجد كلمة بخ. لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة المفروضة، وتؤتي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل، ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. ثم قال: ألا أدلك على رأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. ثم قال: ألا أدلك أو ألا أخبرك على ملاك ذلك كله؟ قال: بلى يا رسول الله. هنا جاءت الروايات مختلفة. في رواية: فأهوى بأصبعه على لسانه وقال: اكفف عنك هذا. وفي رواية: أمسك على طرف لسانه فقال: خذ عليك هذا. وفي رواية: أشار بأصبعه إلى لسانه فقال: كف عنك هذا. فقال: أو إنا لمؤاخذون بما نتكلم به، أو أنحن مؤاخذون بما نتكلم به؟ قال: ثكلتك أمك. أيكب الناس على وجوههم أو على مناخرهم في نار جهنم إلا حصائد ألسنتهم. الله أكبر. يا لها من وصايا عظيمة جمعت أركان الإسلام وأضافت إليه أمورا حسنة أخرى يعين المرء على دخول الجنة والبعد من النار. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo woni e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e ɓe sahaabaaɓe fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo, yo Allah jokku en ka diina, tabitina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, wasiyo hoore, mi wasiyo on, on kadi, en fof hawtude huuren Allah subhanahu wa ta'ala. Rewen Allaahu on no haani rewirde non, hulen mo no haani hulirde non. No haani hulirde non, ko ɗaɓɓutugol ko yamiri ko waɗa, waɗira no yamiri non kadi. Etoo annda ko haɗi kon, woɗɗito, rento, hiwa hoore mum. Waɗa Nulaaɗo almaami muuɗum, ñenƴinteeɗo on, kala ko yowondiri e diina, hara on tigi waɗaali si wonaa no Nelaaɗo waɗiri non. Laɓɓinana Alla dewe ɗen, hara waɗiraali si wonaa sabu Alla. Hannde, wonde e oo hadiis ɗoo, hadiis tedduɗo, mawnuɗo, moftuɗo, fayda ko yamiraa kon fow, e ko haɗaa kon fow. Oo ɗoo hadiis, ko fillani en mo, ko sahaabaajo Nelaaɗo tedduɗo, tedduɗo, teddiri ganndal, teddiri liimaan, teddiri golle, wonaa teddirgol tawi tawi, menen woni ɓii kaari en, menen woni nokku jeyaaɓe nokku kaari. O teddiraa kadi manngu, sabu na ko o faati, hari ko mo duuɓi 33. Duuɓi 30 o faatoyi. Kono, ko acci ko no mawni. Oo ɗoo Nelaaɗo maaki mo faalaama janngude Alqur'aana, wonde jippoy no net. No Jibriilu jannginiri mi non, yo janngude e juuɗe Ubay ibn Ka'b, Abdullah ibn Mas'ud, e Mu'aaz ibn Jabal oo ɗoo, Saalim mawla Abi Hudayfa. Oo ɗoo jeyano e jeegooɓe mooɓuɓe Alqur'aana fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe Nelaaɗo yamiri, wi'i ko wahayu yo mooɓu Alqur'aana. Oo ɗoo Nelaaɗo immini mo spécialement, o waɗi mo gouverneur Yaman. O wi'i, "Yahu lontoɗaa mi ton, jannginaa yimɓe ɓen, waajoɗaa ɓe, tindinaa ɓe, ekkitaa ɓe, eltaa ɓe." O yeetii mo ko honɗun o wowloyi. Oo ɗoo Nelaaɗo maaki, e mofte an ɗen alaa annduɗo ko harmi e ko dagii ɓuri oo. Oo ɗoo ɓuri on fow anndugol ko honɗun harmi, ko honɗun dagii. Oo ɗoo Umar wi'i, ɓaawo o lontike, o wi'i, sonnaaɓe ɓen, gila sonnaajo on jibinɗo Mu'aaz on jibini mo, sonnaaɓe ɓen ronku jibinde wano makko kamɓe ɓen. O wi'i, si naa oo Mu'aaz non, hara min mi halkinoke ɗoo. Bi maanaa, ko o lontii ko, ko Mu'aaz woni mo e jiɗude, woni mo e conseil, woni mo e hollude mo pehe moƴƴe. Sabu lanɗo si heɓaali hollo mo pehe moƴƴe, o wuntoyi, o yahay ko yahataa. Oo ɗoo fillanii en, oo ɗoo hadiis, himo jogii laawi buy. D'abord, Abu Dawud Tayalisi no yaltini mo ka Musnad muuɗum. Imam Ahmad no yaltini mo ka Musnad muuɗum. Ibnu Maaja no yaltini mo ka Sunan muuɗum. Imaamu Tirmidhi no yaltini mo haa gayni, inni mo ko hadiisun hasanun sahih, mo moƴƴi, mo selli. Imaamu Bayhaqi no yaltini mo ka Sunan Kubra. Muhammad ibn Nasr Al-Marwazi no yaltini mo ka deftere wi'eteende Ta'zimu Salah. Imam Ibnu Hibban ka Sahihu makko mo yaltini oo ɗoo hadiis kanko kadi. Al-Hakim Naysaburi ka Al-Mustadrak ala Sahihayn, himo yaltini mo, o inni mo Sahih ala sharti Shaykhayn, Bukhari wa Muslim, wa wafaqahu Imam Dhahabi. Cheikh Albani e karamokooɓe ɓen fow no fottani oo ɗoo hadiis ɗoo e Muslim. Mo mari riwaayaji buy, riwaayaji buy. Oo ɗoo hadiis mo mawɗo. En fow mo ɓeydo ndaaro. Kadi mi hawra mo, si en gayni mo janngude, en gayni mo de sharh, mo ɓeydo peesu ɗoo hoore, peesu ɗoo hoore mo ndaara ko honno on tigi wayi. Ɓay Mu'aaz e riwaaya goo, o wi'i, miɗo wondi e Nelaaɗo e seteyaagal. Tawi miɗo ɓattii mo, mi lanndii mo. Riwaaya goo wi'i, miɗo yilde Tabuuka, Gazwa Tabuuk. Min ari haa naange wuli. Nelaaɗo maaki, "Hey, fowtude, naange wuli." Ɓay Nelaaɗo maaki ɗum, mo ɓe daari ka non jooɗi, yo yaari ton. Min kadi mi no leggal, mi fowti ley maggal. Seeɗa tun min acci mi ndaara ko woni mi ɓattaade ɗon. O wi'i mi ɓanti mi tawi ko Nelaaɗo ɓuri ɓattaade, tawi kanko tun. Mi naa occasion mo alaa. O wi'i mi ari mi ɓattii mo, mi hewrii mo, min Nelaaɗo. Yeeto lan golle ɗe mi waɗata, Alla waɗa sabu ɗen ɗo mi naata aljanna, mi daɗa yiite. Nelaaɗo maaki, cooboti, baki, cooboti. A lanndike fii ko mawɗo. A lanndike fii ko mawɗo, fii ko teddi. Daɗugol yiite naata aljanna. Ɗum naa huunde seeɗa. Kono non, no newanii mo Alla newnani. Si Alla newnii, tawa no newi. A taway woɓɓe, ko naata aljanna ko no sattani ɓe haa feƴƴi. Kono woɓɓe ɗum no newani, no Haray wonay ɗum hoorugol en, waɗugol sadaka en, juulugol en, immagol jemma juula. Waɗugol moƴƴere, no newani no haa feƴƴi. Woɓɓe kadi, no satti. O wi'i no newani mo Alla newnani. Kono ko huunde mawnde. Ko waɗi mo heɓi ɗum hannde ko ɗaɓɓete ko fof ko heɓi. Wallah, hay so heɓaali visa o yehi e leydi porto. Hay so heɓaali boutique o waɗi import export. Hay so ƴawaali 4x4. Kono so heɓi ɗum ɗon hannde ko ɗaɓɓete ko fof. Ko neɗɗo tagana fii ɗum ko o heɓi. Naatugol aljanna daɗa yeeso. Alla wi'i, "Faman zuhziha anin naari wa udkhilal jannata faqad faaz." Mo woɗɗintinaama yiite, naadaama aljanna, haray o mali. Malugol ko heɓugol ko ɗaɓɓaa kon. O maaki jooni, ko ɗum ɗoo, fii yaa daɗu yiite, naata aljanna, wallii kon, ta'budullaha la tushrik bihi shay'an. Rew Alla, hara a shirkanaali Alla hay fus. Ɓe laafi. Wota sirkan mo hay fus, shay'an. Nakira fi siyaqi an-nahyi. Tadullu ala al-umum. Woni hay huunde, woni ko shirku njano, ko tosooko, ko suuɗiiɗo, ko feeñuɗo, ko sirkingol konngol, ko sirkingol kuugal, hara a waɗaali fes, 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 soɗaa juuɗe maa e sirku few. A nani? Go'o. Ɗiɗi on, wa tuqimu salata al-maktubata. Riwaya. Donc, o wi wa tuqimu salata. Ñinnaa julde waɗɗiinde nden. Ñinnugol julde nden, ko tabitugol e mayre, hara nde fof ko tawa ɗum few. Tawa waɗay shartiiji ko nde lanndii kon fof, farillaaji ɗin fof, sunnaaji ɗin fof, waɗa nde ka nde haana waɗeede ɗon. E ka nde fewndo ka nde haana waɗeede ɗon. E nde mo nde haana waɗaneede, ñinnaa julde nden. Tabita e julde, tabintinaa julde nden, moƴƴinaa julde nden. Wa tu'ti zakata, si a heɓii zakka, jawdi ko zakka waɗɗii, yaltinaa zakka on, jonnaa haanuɓe ɓen, jonnee. Ay, wa tu'ti, jonnaa, wonaa yaa okku. Zakka na okkugol. Ko yaa jonnu. Bi maana, ko haqqee goɗɗo jogiɗaa, ko yaa ƴettu jonnitaa mo. Wa si a ñawndike goɗɗo, nde a jonnita mo ñamande, na yimɓe okkuɓe on ɗum ɗoo. Ko ɓe jonnutude on haqqee mo. Yimɓe buy no sikka si no itti zakka haray fayda yimɓe faami ni wonde ko sadaka woni e waɗde, hara yimɓe, yani, holli wonde ko woni jonnude on, yani, no moƴƴaade makko haa ko ɓe waɗa. O wi, "Wa tasuumu Ramadan, hoora suumay. Wa tahujjul bayta, hajjoyaa ka suudu Allah." Hormortee, si tawii a heɓii feere hewtugol ton. Ɗee ɗoo no tugaale Islaam ɓe jowi. Sabuna ka rew Allah wona shirka ma yewde, shahadataani o naati ɗoo. Ɗii ɗoo woni farillaaji. Jooni non, Nelaaɗo ko moƴƴo, ko yurmeteeɗo, himo faalaa mo ɓeydande kadi dambuɗe goɗɗe goo, ka moƴƴere nde heɓorta, ɓay naa farillaaji ɗin fof, moƴƴere heɓorta e muuɗum. O wi'i, "Alaa adulluka alaa abwaabil khayr?" Enen, a accataa mi firinde kadi dambuɗe moƴƴere ɗen ka woni, dambuɗe moƴƴere goo kadi. Ɓeyditaa e hoore ɗum ɗoo. Eɗen anndi fii ɗaɓɓugol aduna. Kala ka taƴƴinoɗaa, si a naɓirii ɗoo gonngel, ngel addante buy, a wakkilto ɗen tan, ɓay ɗoo, ko ɗum ɗoo mi jokki jooni, fii kala ɗum ɗoo kaase mi yalti, mi alaa naatde e muuɗum. Ko ɗum a taway woɓɓe yeeyay ɗum ɗoo, yeeyay ɗum ɗoo, ɓe jogii o usine ɗoo, ɓe jogii o usine ɗaa, ƴawɗo koye ɓe jolndira. O wi'i, "Accataa mi tindine dambuɗe moƴƴere ka woni?" O wi'i, "Balaa, yaa Rasuulallah." Kono Nelaaɗo, jeetora dambuɗe moƴƴere nden. O maaki, "As-sawmu junna." Korka ko heedoore. Kaa ɗoo korka e korka weeloo ka ɗoo ko homo ko suumayee, wonaa gooto. Kaa ɗoo ko farilla, ɓe on tigi hoora. Kono ɗoo kadi ko dambugal moƴƴere, ko korka e sunna. Ɗen anndi, goɗɗo lanndike Nelaaɗo, ko honɗum e golle ɓuri moƴƴude ko naatata mi aljanna? O inni, "Alayka bis-siyam." Fow. O wi'i, "As-sawmu junna." Korka kan ko heedoore, heeday hakkunde hooruɗo on e faaleeji buy. Ɗuytay faale. Ko faale foolata haa on heɓa bakkaatu. Ko heewi ko tuma ko waɗi bakkaatu o, anndu ko faale o jokki. Korka kan heeday hakkunde on tigi e yiite, yawmal qiyaama. So on tigi no hoorude, korka kan ka tefay. الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة، كما ثبت ذلك. Korka kan e Alqur'aan tefanay jiyaaɗo ɲande nden. O wi'i korka ko heedoore, bi maana hooru. Ɗum kadi wallituma fii a daɗu yiite naata aljanna. O maaki, والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. O wi'i sadaka, ittu sadaka bi maana. Sadaka ɗanninay bakkatuuji, maanaa montay bakkatuuji, wano anndirɗaa non ndiyan ɗan no ɗannina yiite. Wano anndir si yiite huɓɓi, ndiyan ƴettan yuppan e muɗum, yiite ngen ɗan ko ɓuri heewde ko. Ko wano non bakkatuuji, si tawii waɗoowo bakkatuuji waɗii sadaka, on sadaka Alla waɗay sabu on ɗon bakkatuuji ɗi montoo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o piyay wonde misal ko reenoɗaa kon fii faamingol ma ko a reenaa. Ɓay no bakkatu montorta non, enen en reenaa. Kono si tawii jooni yiite huɓɓi, a ƴetti ndiyan a himɓi ɗon, a reenoɗaa non tan. O wi'i, awa, no yiiruɗaa ni, ɗan ndiyan, no ɗan nge yiite. Ko wano non kadi sadaka on, si neɗɗo waɗi, o laɓɓinani Alla, Alla jaɓi sadaka on, ko non bakkatuuji makko ɗin heeforta e ɗuytoo. O maaki, "وصلاة الرجل في جوف الليل." E imma, ɗum non kadi neɗɗo on, tumbere jemma o juula, o naafa. O janngi o aaya. Aaya mantuɗo immotooɓe jemma juula, terto tewtagol éponge ɗaatuɗo, e suddaare ɗaatunde, e تتجافى جنوبهم عن المضاجع. O wi'i woɓɓe ko no woni jiyaaɓe, Alla wi'i no woni jiyaaɓe makko, ɓe tawata hakkil ko ɓe immotoo jemma ɓe juula, ndaɗɗudi maɓɓe ndin sikkay beccal alaa, maa beccal ngal sikkay alaa ka waale. O janngi on aaya. Ɓaawo o gayni janngude aaya on, o wi'i en, a accataa mi tindine, a accataa mi tindine ko honɗum woni hoore piiji ɗin fow. Ko honɗum woni tugalal piiji ɗin fow? Ko honɗum woni meelel dow, dow, dow piiji ɗin? O wi'i, tindina. O wi'i, رأس الأمر الإسلام. Ko woni hoore piiji ɗin fow ka aduna ɗoo, ko Islaam. Nokku goo riwaaji o wi'i, "من أسلم فقد سلم." Mo woni julɗo, moƴƴo, ɗaɓɓaaɗo, o ngare o hisi, o daɗi. O wi'i hoore, o eɓɓi ɗoo wonde Lislaam, hakkunde Lislaam e piiji ɗin no waawi hoore e ɓanndu. Ɓanndu gasataa e hoore, ɓaawo hoore. Ko non kala ko jokkaa, kala ko jokkaa ka aduna ɗoo, si tawii Lislaam alaa e mum, haray ko ɓanndu ɗoo alaa hoore. O wi'i hoore nden tat piiji ɗin ko Lislaam. Ɗum ɗoo woni ko haana doganeede. Bimbi e kiikiiɗe, jemma e ɲalorma, naange e jaango. O wi'i nden Lislaam on kadi no mari tugalal, piliyeewal juggungal Lislaam on. O wi'i ko juggi Lislaam on, tugalal mum ngal, ko julde nden. Si tawii en yaltay neɗɗo juula tan, haray o matta kanko on ka makko Lislaam o yehi. No waawi si tawii ɗee piliyeeje ɗoo sottaama, si ɗee ɗoo fof ittaama, o bente wonɗo dow gal ngal, ɗaggal wongal dow gal ngal yana. Si neɗɗo yehi tawi o juulataa, haray oo ɗoo Lislaam alaa ka makko kanko. No ɗum waɗi Seydina Umar no maaka non, "لا حظ للإسلام لمن لم يصل." Mo juulaali, o maraaki barka Lislaam hay huunde. Ko ɗon woni tugalal ngal. Ko ɗum woni amuudu on. No waɗi woni tente, si waɗaama e juggal wongal hakkunde ngal, doosal ngal, ko ngal ɗon, ko ɗum woni julde, julde nden, ko non wa'i ka nder Lislaam. Ɗum waɗi sahaabaaɓe ɓe fottanaali ɓe fuu e huunde wootere, tawa mo acci nden no woni keefeero, si wonaa julde nden. Ɗoo kadi ɓe fottani ɓe fof maɓɓe kamɓe sahaabaaɓe, ko wonde mo juulaali, haray woni keefeero. Ko lutti ko ɓe yeddondiri, ɓe mo acci hoorugol, woɓɓe inni ko keefeero, ɓe naa o keefeero. Mo hajjoyaali, no mari mo hajjira, woɓɓe inni ko keefeero, ɓe naa o keefeero. Mo ittaali zakka, Woɓɓe inni ko keefeero, ɓe naa keefeero. Kono ɓe fottani mo juulataa, oo ɗoo woni keefeero. O wi'i ko ɗum ɗoo woni tugalal ngal. O wi'i, وذروة سنامه, huunde fof kadi no woni ko ɓuri wonde dow. Première qualité on. Ko ɓuri toowude kon, ko ɓuri moƴƴude kon. O wi'i ɗum ɗon, الجهاد في سبيل الله, waɗugol jihaadi fii no diina kan ɓantora. Jihaadi ko nooneeji tati. Ko haɓugol e wonkii mun kin, fii wota ki yamir mo ko boni, إن النفس لأمارة بالسوء. E haɓugol e seytaaneeji ɗin, e haɓugol e seytaaneeji yimɓe ɓen, ayɓe Lislaam ɓen, dariiɓe inni kañum si wuuray, Lislaam naa yo wuur. Si ɓe wuuray tun, Lislaam wuurataa. Ɓen ɗon alaa haɓideede e muɗum. Ko ɗum waɗi sahaabaaɓe kan ɓe inni, menen, si Lislaam wuuray, men wuuray. Si Lislaam wuurataa, men wuurataa. Woɓɓe goo inni kañum, si Lislaam wuuray, wuurataa. Si wuuray, naa Lislaam wuur. Anndi ɓe ɓe fotataa. Haɓugol e ɓen ɗon haa Lislaam on wuura. Si kam ɓe wuuri, ɓe wuuride mo awa. Si ɓe wuuridaali mo no waɗi ko. Kono wi'a Lislaam wuurataa. Kono alaa wuura. Idan, ƴettugol wonkii mum e jawdi mum ndin fow, inna Alla ko kiila. Nana. Woy ko ɗum woni meɗen ka toɓ. Ɗum. On waɗi o addi non ko lutti kon saabiwal ɗum ɗoo, ko ngal ɗon janngude ka khutba ɗimo, inchallah. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع آثاره واقتفى. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala e alhaaliiji ɗin fow, kanko himo haana yetteede jarne. Wonaa fewndo ka weli ɗon tun o yettetee. Hay fewndo ka wuli ɗon kadi, ko yaa yettu, ko yaa jarnu. Ko waɗi kon ko wuli ɗon, himo mari ko wuli ɓuri ɗum. Ɓay non ko haa ɗon o hattini, yettu Allah. Woɓɓe goo no heɓi ɓuri ɗum, kala jarrabuyee mo heɓuɗaa, an no woodi marɗo ɓuri ɗon jarrabuyee. Yettu Allah ɓay feƴƴaali ɗon. En yettii mo. Hiɗen tori mo yo tabintin en e hoore diina selluka kan. En torike mo yo nandu e yiɓe en few, o naada en aljanna o ɓurɗo toowude. Allahumma amin. Oɗo hadiis, Nelaaɗo maakanii ɗo Mu'aaz, tawa ko e makko tuggi kon no taggi en en fow, kala woo faalaaɗo daɗugol yiite naata aljanna, ko Nelaaɗo maakani Mu'aaz yo waɗu kon, on kay kadi yo waɗu ko concernant. An kadi si a waɗii ko Mu'aaz heɓi kon, an kadi ko ɗum heɓataa. Ɗii ɗoo fow ko waɗeteeɗi. Ko waɗeteeɗi ɗin. O jantike waɗeteeɗi ɗin ka fuɗɗoode, wota on tigi shirku. O wi'i, rew Alla gooto, wota shirkan Alla, rew Alla. Juulu, ittu zakka, hoor, hajju, hoor korka naafa, waɗu sadaka, immo jemma juula. Wonu e nder Lislaam on fow, hittina fii Lislaam on, Lislaam on wona, ɗum ɗoo woni priorité ka maaɗa. Tentini juulugol ngol. Si a waawi waɗugol jihaadi kadi, waɗu jihaadi. Waɗiraa jihaadi ɗemngal maa ngal. Waɗiraa jihaadi jawdi maa ndin. Waɗiraa jihaadi jaamu maa on. Waɗiraa jihaadi laamu maa ngun. Wonaa ƴettugol kaafa tun e finkaari yaha felloya, ɗan tun woni jihaadi. Yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, jogo jikku moƴƴo, wona ne'iiɗo, wona neetiiɗo, wona walloowo, wona faabotooɗo, wona tampotooɗo, wona yurmeteeɗo, ɗum ɗoo kadi ko jihaadi non. Ɗii ɗoo fof ko waɗeteeɗi. Jooni non, no woodi waɗeteeɗi ɗi tawata fii a waɗi ɗum ɗoo fof. Si a rentaaki e waɗeteeɗi ɗin, waɗeteeɗi ɗin, si a waɗii ɗi, ɗi bonnay ko waɗɗaa kon fow. Fii non wota ko waɗuɗaa kon bonu, Nelaaɗo holli mo ko honno o haani hiwirde ko ko moƴƴi ko waɗi ɗoo. Honno o hiwirta ɗum, o protégera ɗum, haa ɗum yeebaaki. Naa heɓugol ngol woni charte, ko margol ko heddii kon woni charte. O wi'i mo, "ألا أدلك على ملاك ذلك كله؟" O wi'i, a accataa non mi yeeto ma ko kumandii ɗum ɗoo kon fow, ko jogitii ɗum ɗoo kon fow, ko woni saabiwal ɗum ɗoo fow, ko hiwata ɗum ɗoo kon. A accataa mi yeeto ma ɗum? Qaala balaa yaa Rasuul, o wi'i, ee, Nelaaɗo, yeetoram ɗum. O wi'i, amsik alayka haadha. O nangi ɗemngal makko ngal ko Nelaaɗo, o waɗi. O wi'i, ɗum ɗoo no jogoɗaa ɗum ɗoo nani. Nokku o wi'i, kuffa anka haadha. Suru ɗum ɗoo. Yani, heedu hakkunde ɗum ɗoo e yaasi. Soku ɗemngal ngal, jogito ngal, si naa hara ko ko moƴƴi ngal faalaa wonde. Mu'aazu ŋalɗi non, yi, o wi'i, a innaa la mu'aakhadhuuna bimaa natakallamu bihi. Nokku o wi'i, bimaa natakallamu. Enen Nelaaɗo, men nanngitirte ko men woni e wowlude ko. Ba jogo ɗemngal maa ngal, ene, ci hakke taw, karamoko. Ko men wowlata ko fof men nanngitirte, maanaam mo ha, awa muraadu nden ɗon. Nelaaɗo kadi ngal, ye, Mu'aaz, thakilatka ummuka. Ko konngol kuddi, ko naa kuddi faalaa. Ko non tun yaari e ɗenɗe. Ɓe nde, ye, aye jooni sukaaɓe, si tawi jooni joueur ɗo, o joue ballon laba, nde, ye, ɓe huɗa ɗo, huɗa ɗo, o naa dibiru. Hano huɗa ɗo, ɓe faalaaki ko huɗa ɗo, yani, ɓay ko mantugol. Ye, kulli ngi waɗi wonde kaari, haa ko mantugol. Thakilatka ummuka. Neene ma hattike ma. E, Mu'aaz, ayakubbu nnaasa alaa wujuuhihim aw alaa manaakhirihim fii naari jahannama illaa hasaa'idu alsinatihim. Enen Mu'aaz, ko ɗum sikku. Ko honɗum nanngoyta yimɓe ɓen, hippa ɓe? Wallina, hippa ɓe, daasa. Daasira ɓe ɓerɗe maɓɓe ɗen, haa bugoo ɓe ka nder yiite jahannama. Sikkuɗaa waɗay ɗum, si naa ko ɗenɗe maɓɓe ɗen pooɗani ɓe ko. Bi maana, fayda kala mo yiɗaa naati ka yiite, anndu ko ɗemngal makko ngal naati ko nder. Ko ɗum woni khulaasatul qawl. Ɗemngal ngal, fenugol ngol, ko kalka. Waddindirgol yimɓe, ko kalka. Ño'ugol, ko kalka. Tukkugol, ko kalka. Hoyre, ko kalka. Albalaa'uuji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin, ko ɗi foɗɗorta ko ɗemngal ngal. Si guerre waɗi, hay ko bombe atomique gollitiraa, anndi fuɗɗoode nden ko ɗemngal. Ko ɗemngal ngal memmini, huɓɓini, haa laaɓi huɓɓude. Ndaar, si jooni a fotti e goɗɗo ko buɓɓike ma. A yi'ii tan ko wuttoɗaa. He, ndaari ko waɗɗaa. So ni accana hakke. Almaami. So ni, ah, mi de. Ah, ko ɗon son tippay sattude. Kala ko yiɗaa, si yiite huɓɓii tun, hakkunde yimɓe, anndu ɗemngal ngal sowi. A wayra yimɓe no weldi, yimɓe naɓidi, yimɓe fitta, yimɓe jayda, haqqi maɓɓe fof ko gootum. Nde wootere fof goɗɗo hotta, "Salaamu aleykum." Ah, ko no waɗi? Eh? Mbay, ko, non, ko gamen. Mi yiɗaa hakkunde. Eh, kono? Oh, non, non. Ndaa ko, ndaa. Ɗum kam few. Honno woni? Mi yiɗaani. Eyi, ko yata han. Ko yata honɗum piiɗaani, maa ko ɓuttiɗaa, maa ko damuɗaa. Ko honɗum wowluɗaa? A anndaa ko wowluɗaa ko? Ah, goɗɗo heewi ko ƴetta, no wiima honde kaari, no wiima honde kaari, no wiima honde kaari. Yo, yo, ko ɗum woni. Soɓe ko ɗum o wi'i. Ko ɗum wiima ko? Haa mi fenaniima. Ko hannde kadi, taƴa. Ngal ɗemngal ngal. Ko kaafa ka men ɗi sikka, ngal gollitiraama ka moƴƴi, jantagol innde Allah, janngo Alqur'aan, yamirgol ko moƴƴi, haɗugol ko boni. Si tawii ko men yiɗaa ngal no golla, a taway ko bulldozer. Jogina fotaade. Kono si ngal naatoyiɗaaka fii bonnugol ngol, wallaahi, ko ngal waawi bonnugol, ko junngo waawataa bonnugol ɗum, yiitere waawataa bonnugol ɗum, koyngal waawataa bonnugol ɗum, nowru waawataa bonnugol ɗum. Ko ngal waawi waɗde ko, ko kanngal tun waawi e tere. Ɗum waɗi, neɗɗo haani jogitaade ngal ɗenngal. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o maaki, "رحم الله امرأ تكلم فغنم أو سكت فسلم." Yo Allah yurmin neɗɗo ko tawata si o wowli, o heɓay nafoore ko wowli ko, o heɓay baraaji, o heɓay moƴƴere, o heɓay innde moƴƴere. Yimɓe ɓen jarnay mo, e ka no maakani en ɗo maa ko moƴƴo, ko e maakani en ɗo ko ko wooga, e ko e maaki ɗo ko sifa ɗum ɗon. Maa on tigi tawa si o wowli ɗum ɗo, ko tana e balaa waddanta mo, ko on mawɗo makko o fanka. النطق زين والسكوت سلامة، وإذا نطقت فلتكن مثقالا. Haala ko cutaare koy, kono deƴƴere ko ɗon woni kiseewo. Si a wowlay, wota hebbin haala maa. O wi'i, waɗ ɗenngal nanngal ngal sokaaya. Nde hingal yalta ka kaso, yo taw haray preuve no woodi ko woni yaltiri ka kaso. Hono yaltiri? Ko fii on ka faalaa wonde. Ɗon ɗo holli wonde, si tawii neɗɗo jogitaaki ɗenngal mum ngal, wallahi, ko o juuli, ko o hoori, ko o haji, ko o zakki, ko o janngi Qur'aan, ko o jokki enɗan, ko o waɗi ɗum ɗo e moƴƴere, moƴƴere, nafataa mo hay huunde, haa ɓe tawna ko ɗi. No gasa o yaltoya, kono naata kay. En anndi hadiis, Nelaaɗo anndi ko en, hombo woni perduɗo e mooɗon? Wiyete perduɗo, perdu ves. Kaali yalti, o yaltiima ɗi. Huunde, wayi o yaltiima ɗo. Ɗon ko balli, ɓe wi'i ko mo alaa hu, alaa ɓe, alaa jawdi dari, naa waali, naa bien, wonaa espèce. Ɓe wi'i, "Oo ɗoo, menen ka amen, ko oo ɗoo woni neɗɗo perduɗo, heɓuɗo fayda. Si o yamirii, wattaake. Si o haɗii, accataake. Si o ƴamii, rokkataake. Si o fewjii, jaɓataake. Si o wowlii, sonkay." Aɗa maaki, accee mi yeeta non perduɗo ka Alla. Ñande darngal, hombo woni heɓuɗo fayda? Ko mo tawata ardi no jogii baraaji mus, no ko wi'i baraaji buy, no ko wi'i pelle pelle. Kono mo yenni oɗa, mo fii oɗa, mo hiɓi ƴiiƴam oɗa, mo ƴoƴi oɗa, mo janfi oɗa, mo tooñi oɗa, mo waɗi ɗum oɗa. Yimɓe fof joganii ɓe haqqe ɗi ɓuri. Ɓe fof ɓe ara ɓe dara ɓe Alla, oo ɗoo dey, no woni ko woni hakkunde amen. An ko ɗum o jogani ma, jogani ko wanno mi huunde kaari. Piinoɗaa, yennoɗaa, soknoɗaa, raɗnoɗaa, wallan ɗum, wallan ɗum. Alla wi'a malaa'ikaaɓe, "Ƴettee baraaji makko ɗin, embere mo ɓe o tooñi o jonni ɗon. Jonnitee haa baraaji lanna." Tawa tooñaaɓe lannaali. Ɓe naala ko marno ko fof e baraaji. Fof lanni. Kono haa jooni ɓe o tooñi no woodi. Ɓe heɓtaali ko mum. Wonde ƴettee bakkaatuuji maɓɓe ɗin, embere ko ɗon ɓe ko waɗɗo e hoore bakkaatuuji maɓɓe. Jooni o mara muɗum hay gooto ko bakkaatuuji ɗin. No gasa waɗude bakkaatuuji, kanko o waɗaali sifa on wona. No gasa ɓe tooñunoo ko, jogani haqqe, o ñaamano ɓe doroogu. Ɓe jogii bakkaatu doroogu, kanko hannde o ñaama doroogu. Bakkaatu doroogu adde waɗde hoore makko. No gasa ko waɗude zina, kanko waɗa zina haa hannde woote. Kono bakkaatu zina adde waɗde hoore makko. Oo ɗum perduɗo, oo ɗum bon. Honɗum addani mo ɗum ɗoo? E ko ngal ɗenngal. Ina reeni ngal ɗenngal meɗen. Torki Allah yo Allah moƴƴin haaji men. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت. وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم ول علينا خيارنا وقنا شر شرارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.